Cíkka hoó de yían añárálla bóli, aññí hoiyé de refugee camp or mazé añárattún aró hánattún aró zoruri. Aró mosjidot dehón, muazzin uzur sára kiyé nái. Ibrahim Piyomare meyar safai gore, ar Nasrin. Ekkán óilde onorár hoiye male institute, ar ekkán óilde education, ar ekkán óilde health care. Bismillahir Rahmanir Rahim. Our honorable guest from the camp authority and our respected leader, parents, teacher, ar añárar doijja bái boin, báiyain ókkol, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Toufik Al Muhsin, aññí eggúa humanitarian worker, human rights defender hísabe ham gorí. Te aijja ei program or mazé Al Arafat Foundation or mazé dawot faiyóre beca beci aññí lucky mone gorí. Cíkka hoó de yían añárálla bóli, aññí hoiyé de refugee camp or mazé añárattún aró hánattún aró zoruri. Eggúa manúic zodi añára refugee camp or mazé tin ottó bát háile, añárattún dui ottó no háiyore, ar dui ottó elomolla ki gorá foribó? Gorá foribó. Kiyólla hoilé añára decót aiccí, aññí 2017 salor mazé refugee óiye ere, Bangladecor mazé asróy loi. Tarfore óilde aññí eggúa decór mazé ódde class 10 or student accílam. Aññí hoi fari decór hálot hondilla. Añáráre zulum gorédde 2017 no, 16 no, 12 no, 24 salot no, añára 70 bosór, 80 bosór añára community ibáre zulum gorír. Foóila cúruttu añáráre zulum gorí de, añáráre hono decóttu hono bola zuriyóre nelai no de. Foóila cúruttu añára ziyán niki insánor basic human rights asé, yían hári loi félaiye. Yían óilde elóm. Ze manúicottú elóm loi félaibo, yían eggúa mesal asé. Zendilla niki ekkán kaár uore, tar zodi ekkán kaár uore wire zodi rastar mazé zodi foijja táke óile, e tar yían bái zodi, wire yían bái zodi kaár uore sola táke óile, tóile honikka tar yían no uribo. Zodi se kaár uore tar yían zodi meçit foijja asé, kintu kaár uore nái, tóile beggún uribo. Zodi se añárar community ibáttu zodi elóm táke óile, añárar ducmone dhoraibo, ar duniyai añárar izzot goribo, ar duniyai añára sini faribo. Zodi se añárar community ttu zodi elóm no táke óile, tóile añára ekkán ki óile giya hoilé, zendilla niki ekkán tar, zendilla niki karon no solile zendilla urot táke, endilla añárar urot tákibo. Mulot Alfa Foundation or fura zati, añárar cahida ar ki? Añárattú to bibinno asé, zemon alhamdulillah sikkito manúic asé, bibinno organization asé, añárar faida gan, añárar somazot ki? Zemon báitar ekkán leká lekí, "Who are we?" Añára, añára honnúa? Yián forositi bar mulot añárattú nái. Tóile añí acá goijjum de, añára ze ete kissú cikka barar, ete organization barar, añárar laf ki? E biyakkán, e añárar ehsas san añárar monot nái. Añárattú goron ki sa? Añárattú ki cúdu cikka baron, somazot bibinno organization baron, naki añára somazor ekkán forisoy diyóre, añára de duniyait uggúa manúic naki yián dahá. Kintu alhamdulillah, añárattú ei zontrofatin añárattú toiyar óiye. Zemon añárattú sikkito asé, alem ulama asé. Tai acá goijjum de añára zara somazor manúic así, ítarare support diyum, ítara zeno sámne aró bála bála ham añárare dit fare. Arekkán bicoy last, añára musolman hísabe añára zebábe priority di sikkar duniyai, kintu akérator zemon añára mosjidot dehón, muazzin, uzur sára kiyé nái. Añára to priority main deya foribó Islamor foti zaiyóre. Zodi añára Islamor foti yián no di óile añára to cánti no óibo. Etolla onorar facafaci añárar somazor zara murubbi asé, zara ba young generation asé, bout behazor. Tarare onora priority diba, zemon public ot za fore. Bibinno nomazor somazot manúic no za. Kibábe dile awareness session goriyóre manúicore ana za, e jinis zodi onorar torfóttu gora za, añí acá gorí aró somazor maze bála bála jinis ókkol aibo. Añárar refugee camp or maze vacancy crisis ókkol asé. Kintu the most important of those suffering case óilde ziyán marriage issue asé. Zeta añárar mumkin presentation diye, ar to yolla eto global time no hoye, illa time pore tara le hoye. Alfar condition ola enough boyes. Añárar community hondilla suffering gorer modde, yián buzíbolla Alfar condition ola enough advantage. Ar ekkán bicoy óilde, añí presentation or mazé sai, as a community hísabe añáttu beggún limitation asé. Toi añár ekkán recommendation, suggestion óibo de Alpha Foundation, onorar zodi mone hoó, tahále arekka space diye goille ita better óibo. Mane mone hoó tar bicoye impactful kissú añára ham gorí no fari. Dóro, ziyánor zoriya community r mazé real change aine. Dóro, añí saidde óile ziyán medical asé, onorar zoriya añára beci first priority do, ziyán really suffering gorer manúic. Ziyán óile añára no deki, añí ekkán example hoi, añárar decor mazé zetará tiañ foicá loi beci tiañ nai óito. Manúic hísabe kissú goribo, ar manúic kiyólla, tará to tuwai no zane, decor mazé 11 beci no zane, tará really suffering gore. Ziyán tará Amerikare export gorí no fare. Eta sual, endilla ziyán marriage issue asé, yián añára arekka fight goribo, really helpful. Biccác goijjó, añára to Burhani buli, añára video, Australian ziyán añára gori, really dóronor situation yián. Ziyán onorar sabi goribo, onorar sabi gori dile, really dikilo. Ei situation really añárar manúic suffer gore. Yar uore refugee camp or mazé añárar koum tinnán ziyán mazé meliya suffer gore, añárar nasibe. Ekkán óilde onorar hoiye marriage issue, arekkán óilde education, arekkán óilde health care.